Kardom, jirpo lapen jirpi atum. To pini labangso video along puthot chethan pon nang, labangke nangli kulat dolo pulote, arnisi along ko-anlo selling, lapen arnisi along ko-anlo income mate ali. Labang le puthot labangso video along chihek pen than pon nang. Nangli kulat dolo pulote ali labangke nangtum jom ik hegi. Ali nangli lake 20% pusi cholong chotji. Lasi nangli kulat along arnisi 2,000 nanglo pulote nangli along 4,000 dopo. Lapen nangli arnisi along 3,000 nanglo pulote nangli along 60,000 dopo. Lasi nangli kulat do pen pina an ali doji pu nangli matha nangne. Buthe nangli bang ahem along hajira chodun pente la kulat labangso mechet pusi nangli matha. Athe nangli bang along hajira chodun pulote labang nangli arni kangthim si kam klem nangji. Seta nangli kulat dolo pulote arnisi 2,000, 3,000 vet labangso hajira do pusa nangli tordun masi labangso hajira apoisa abangke nangli chelonglo. Lasi lapen nanglitum kulat dolo pulote avarsai thepik nangliphan. Avarsai labang lahelo. Nangli hem sitame ingti karasing sa doma mate aning om labangke nangliphan labangso kulat pensi nangpangrengpo. Lapen nangli chonam jokplotpo. Lapen nangli along kulat ta chibibe pulote nangli along lahai ke chonam nangvekji. Lasi nangli kulat dolo pulote ali labangke hala ingti karasing sa doma alongsi hala ta ali the-olo. Hadak ta ali do-olo. Ingti karasing sa doma arnivang halabang ta kenangsot. Lasi nangtum kulat do ta isi avarsai the-o pusi neli matha. Lapen ona neli ason kulat aso jerso labangke ali do-e, nangtum ali chepado-e pulote rong along bibe ra town along le binon, hadak wholesaler ason bidun non. Pulote nangli along ali labangke thepikji. Seta non neli labangso kulat asapso vet ke labangke ali jumhek. Nanglitum sitame ali doji pu matha nangne. To pini avideo labang neli la-ansi pajut kokpo. Puthot avideo labang le chetong sunang. Lapen neli video like le langte like non, subscribe non. Kardom.